Мельвановикс ялгат, минь пурнавинек тесэ эсенек мельсэ. Секс арсян эрьвась чарькоди, кодат тердстемат аштить суоми-угратнень эрьва раськенть каршо. Икеленек аволь стакачинь проблемат, икеленек экзистенциянь пургавтнемат, конат шкинезь Россиянь политикасонть, конатасонть сон ламо иень перть машты минек раськетнень. Неть пургавтнематне кайсть минек ильведевкстнэдеяк. Суоми-угрань раськетнень аволь видестэ тёкшмелень кочкамотнеде. Кортамось аволь ансяк раськетнеде, конат эрить колониянь коряс Московонть кедь ало. Кортамось раськетнедеяк, конат эрить эсь кирдий масторсо. Мезе эно теемс? Васенцекс, эрзянь, коминь, маринь, удмуртонь, мокшонь, лия раськетнененьгак эряви лоткамс пелеме политикадо. Течи минь кемтяно политикань аэрявомантень. Те эшки минек раськетнень цивилизациянь кинзэ чирес. Минь эрятано аволь суоминь, аволь эстэнь реалиятнесэ, зярдо миноритаронь раськекуротне, вишка раськетне, апак пеле, апак мелявто эсь мельтопавтомань идемадо ванстыть тиринь келенть. Минек ситуациясь прясто пильгс лия. Минек раськетне седе тов эрямга тюрить тоталитаронь кирдий масторсонть, конасонть весе сотазь политикасо, эйкакш пирестэнть студентэнь рефератонть видьс, эйдень инемельденть пазнэнь кемемас. Россиясонть натой фольклордо келень пизэтнеде кортамотне лововить диссидентэнь политикань тевветямокс. Эрямопингень процессэнть эволюциязо кармавты Россиясо эриця суоми-угратнень кочкамо. Эрямга седе тов совак политикас. Омбоцекс, миненек эряви панемс пряорманть, кона кармавты минек кемеме, келя Россиянь кирдивиенть мельтемензэ Россиясо эриця суоми-угратнень марто а лиси кодамояк тевветямо. Ламо иень перть те юровты Таллинэнь, Хельсинкань, Будапештэнь гуманитаронь проекттнэнь. Нейдяно течи, ков те ормась минек ветимизь. Тестэ улить кавто кить. Кочкамс сави вейкенть, молемс аламонь-аламонь кавто киява а лиси. Кода кортыть, ве мукорсо кавто крандайс а озават. Васенце кись вети раськетнень музеизацияс, мумификацияс. Весть вете иес карматано пурнавомо, тешкстасынек, кода а лоткавтовиця процесстнэ куловтыть кельтнень, маштыть раськетнень ассимиляциясонть. Суоми-угрань лелят-сазортнэ, конататнень улить эсь кирдий масторост, лездыть минек теме эриванмот, аудиодокумент, минек кельтнеде, культурань кадовкстнэде. Колоньгеменьшка иень перть ютазь тейдяно фильмат, мельце удмурт, мельце эрзя. Течияк Тарту ошонь Эстэнь нациянь музейсэ минденек ёвтневи истя, теке минь арастяно, теке минь таго-зярдо ульнинек. Покш путовксось те результатонтень суоми-угрань раськетнень весе модамасторонь конгресстнэнь мельце 19 иень перть. Сценарийтне программатне истят ульнесть. Подгорнова Алина, эрзянь валморондей, пижнезь пижни эсь валморосонзо. Мон вишка нармунь, раськень вишка пелькске, пельвийсэ эрямс монь арась мелесь, зярдо тандавтни музей лазпанкске, конасонть валтнэ, эрзятне, ульнесть. Ули лияки. Сон а максы кодаткак гарантият. Сон мезеяк а ялты. Сон максы минек шанс тюремс эрямга седе тов, кадовомга модамасторонть раськетнень лемрисьмесэнть. Кись а шожда. Сон ютавтови а пелицятнесэ, куроксто тевс кильдевицятнесэ. Кортамось аволь ансяк минденек, Россиясо эрицятнеде. Кортамось минек лелят-сазортнэдеяк, суомитнеде, эстнэде. Течи эрзятне, мон эрзя, секс кортан эрзятнеде. Кризисэнь домка латкосо. Пелян минь минсь ськамонок а лисевтяно тосто, ялгат. А карман мереме солидарностень корят мазый валт, тердемга тынк суоми-угрань раське айгематнень нежедемас. Россия пели минек раське мельтнеде. Секс снартни пезэнзэ прядоманок, рузыявтоманок. Кемемс Московонтень, учомс Россиянь пельде лездамот суоми-угрань раськетнень идемасо-ванстомасо. Те аволь ансяк наивень тев, те подлость, арась истямо вал эрзятнень, те цинизма. Россиянь масторось а ялга минек, сон минек прявт ятомок. Минек ялгакс теевемс лиси ансяк суоми-угрань мастортнэнь, конат путыть алкуксонь питне минек раськетнень эрямотненень. Эрзя, мари, коми, лия раськетнень. Эрямга седе тов миненек пек эряви эстэнь суоми мастортнэнь лездамост. Миненек. Кортан те нупальсэнть аштицятнеде. Сави эряви пачтямс эстэнь суоминь раськекуротнень элитатненень арсеманть. Инески раськень айгематнень нежедемась те аволь ансяк верде ванозь мелявтома орма кажосо эрицятнеде. Те эсь мастортнэде мелявтома, те эсь раськетнеде сыця эрямодо арсема, те венькс сеть тердстнематненень, конат курок арыть Россиянь шабратнень икеле. Сынь нейгак арасть. Россиянь вейс пурнамось касты сонзэ агрессиянзо. Россиянь явомась, минек раськетнень олячисэ эрямодо мельтопавтоманть реализациязо, лавшолгавты Московонть, нельги ресурсонзо, а максы кучомс минек раськетнень Московонь ушманкуротнес. Мейстэ ушодомс? Эстэнь Суоминь мастортнэсэ инески раськетненень лездамодонть. Кортамось аволь ансяк ломанькуротнеде, кортамось кирдивийтнедеяк. Васняяк эрявить проект, конат кемекстыть суоми-угрань раськетнень од ломантнень нациянь идентичностенть. Ёмавтсынек деряй кавто тёжаце иеденть мейле чачозтнень, ёмавтсынек меельце шансонтькак тюремс эсь раськетнень сыцячинть кисэ. Миненек эрявить течинь технологият, телефонга, гаджетка, конат тонавтыть касыцятнень, студенттнэнь тиринь кортамотненень. Эряви репетитор, кортыця, кона юровтозь шкинезь интеллектэнть лангсо. Эряви ушодомс важодемань сеть раськетнень марто, конат анок течи проекттнэс совамос, келень содыцякс, тонавтыцякс, консультантокс. Течи миненек а саты содамочись, ломантне, технологиятне. Те весемесь ули кедьсэнк, эстэнь, суомитнень кедьсэ. Омбоце ёнксось те важодема эстэнь суоминь мастортнэсэ. Эрявить амбассадорт, ломанть, конат лездыть минек раськетнеде ёвтнемасонть, минек питнеденть суоми-угрань пертьпельксэнть туртов кортнематнесэ. Покш тевесь ёвтнемс седе, кода Московсо кардазь раськетнень пезэнзэ ассимиляциясь, рузокс велявтомась чачтатазо, чачтасазо политикань од реалиянть. Ксенофобиятне, милитаризматне касыть менельс, течи а чарькодевиця видс. Тесэ улить ламо эрьва кодат инструментт. Ушосо невтема, тонавтнематнесэ, тонавтолматнесэ дискуссият, кулянь сравтнема пельтнесэ публикацият. Тынь седе вадрясто содасынк эсь раськетнень, седе чарькодтядо, кода кортамс истя, марямга тынк ломантне масторсонк. Кавто 20 кавтоце иестэ Отепя ошсо минь ютавтынек эрзянь промкс. Течи суоми-угрань айгематнень ютксо эрзя раськеайгемамок аволь ансяк сехте виевтнеде. Сон вейкине. Сон вейкесь олячив раськень лигань юровтыцятнеде. Лигань, косо течи вейсэндязь кеветешка раськень ёнксонь организацият. 2024 иестэ секс секе ошкесэнть минь ютавтынек олячив раськень лигань конгрессэнзэ. Сюконятано эстэнь ялгатненень лездамост кисэ, башка сюконямот Лода Оливернэнь. Седе тов муевсть ломанть, конат лемдимизь минек маргиналокс. Течи Ютубсо лигань каналосонзо кавтосядт кодгемень тёжат сёрмадстыцянзо. Эрьва чи тозонь совсить кавто миллионт ваныцят. Маргиналокс лемдицятнень каналосонть сёрмадстыцятнеде 399. Минь содатано мезе теемс. Минь важодтяно. Минь аноктано кортамо вейсэнь важодемадо. Уледе шумбрат, ялгат.